Maitak lopi nong nai maw? Ko innkuan in bang hi lo kai uh hiam? Kiphatsakna ding om lo, kiletsakna ding om lo. Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Itak lopi nong it a, ngaitak lopi nong ngai maw? Ko innkuan in bang hi lo kai uh hiam? Kiphatsakna ding om lo, kiletsakna ding om lo. Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote ading nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong bia den ni. Ka husa laiteng na min kong pahtawi ding. Natna satna ka thuak a, gimin tawlin ka om ciang, nong et dingin kei in bang hi lel ka hiam? Lungkhamna meipi bang zing, dana ten hong vung nel ciang, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote ading nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong bia den ni. Ka husa laiteng na min kong pahtawi ding. Leitung mawh neite tang ding, van tokhom nong nusia maw? Mihingte in bang hi lel kai uh hiam? Itna mantak tawh hong it, ngaihna mantak tawh hong ngai, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Sakhawm ni. Mong nei lo, mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote ading nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong bia den ni. Ka husa laiteng na min kong pahtawi ding. Mong nei lo, mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote ading nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong bia den ni. Ka husa laiteng na min kong pahtawi ding. Dam ei. Lungdam hang ei maw. Lai Siangtho kammal tawh hong simsak naupangte ahi zongin a mate, phatna hong saksak a tate mimal kim Topa in a thak a thupha hong piaksak ta hen. Ken zong la khan sa nuam ing ei maw. Nungkal a ka kiginsa i ciang ang sa veve ning ina. Ka khensat sa maw. Tu sung pen ka lungsim ah bang om hiam cih leh, Pasian in a mate, a tapa khat bek a neihsun mate, nunga siapa in gen mah banga, a it mahmah mah mate, a tapa khat bek a neihsun hong pia in a, tua a um mi khempeuh in a nuntak tawntungna ngah ding ci a kammal sungah a om mah banga mate. Ahi zongin a, a um lote a ding zong pen Topa in a hell gam mah na bawlsak veve maw. A umte a dingin a nuntak tawntungna, a nuam pen mun hong gelsak mah banga mate, a um lote a dingin zong a thukin kha lo ci ding hiam mate, a thudon kha lo, amah a tapa Jesu a um lote a ding zong a lauhuai mate, mei a lauhuai pen mun mah mate, Pasian in a gelsa na koih maw. Tua hi tak ciangin a, tu sung pen ka sungah hih i up theihna cih khawng zong pen ei hanciam thu tawh kingah hi lo mate. Ei hanciam thu tawh kingah lo ahihna maw. Ka sungah a thak a Topa in hong phawksak in a, a counsel cih mate, Sia Saw Win Lun hi a la, amah i a phuak, amah i a sak mate, a counsel cih la tawh Pasian tungah ka lungdam kohna nei nuam ing. ကိုယ်တော်ပေးစားခြင်းတွေ ကိုယ်တော်ပြန်လည်ရုပ်သိမ်း အားလုံးပိုင်သာအုပ်ထိန်းနိုင်သူ ကောင်းအားလုံးပေးစွမ်းနိုင်တယ် ဆိုးအားလုံးပြင်ဆင်ခဲ့ ကိုယ်တော်ပေးဆပ်ခဲ့ပြီ တိုင်တော်ပေါ်မှာသေတဲ့ အပြစ်တွေကိုယ်တော်ဆေးခဲ့လေပြီ လူတွေကိုသွေးနဲ့ကယ်တင်သူ အပြစ်ကိုထမ်းရွက်ခဲ့လေသူ အပြစ်သားများကို ချစ်လွန်းခဲ့ခြင်း ရင်ခွင်တော်သားအစွန်းဖယ်ရှား နာကျင်သော်လည်း ကတိတော်ရှိခဲ့ မျက်ရည်များလည်းကင်းစင်မယ် တူတူမခွဲအမြဲတမ်းရှိဖို့ ဆုတောင်းနေမယ် ကောင်းဆုံးလည်းပေးစွမ်းနိုင်သူ ဆိုးဆုံးလည်းကိုယ်တော်လည်း ကိုယ်တော်ပေးဆပ်ခြင်းတွေ ကိုယ်တော်ပြန်လည်ရုပ်သိမ်း အားလုံးပိုင်သာအုပ်ထိန်းနိုင်သူ အကောင်းအားလုံးပေးစွမ်းနိုင်တယ် အဆိုးအားလုံးပြင်ဆင်ခဲ့ ကိုယ်တော်ပေးဆပ်ခဲ့ပြီ တိုင်တော်ပေါ်မှာသေတဲ့ အပြစ်တွေကိုယ်တော်ဆေးခဲ့လေပြီ လူတွေကိုသွေးနဲ့ကယ်တင်သူ အပြစ်ကိုထမ်းရွက်ခဲ့လေသူ အပြစ်သားများကို ချစ်လွန်းခဲ့ခြင်း ရင်ခွင်တော်သားအစွန်း Topa in a thak a thupha hong piaksak ta hen. Tu-in a mate i lawm mahmah hi. Pasian kammal tawh tha hong pia ngiat ding i siapa khutbetna tawh muak ziazia ni leh. Lungdam ei guai, Topa'n thupha hong pia hen o. Noteng mai-ah ka ding khak kik man angtang ing. Halleluiah. I Topa'n pahtawina khempeuh tang ta hen. Noteng tawh biakpiak khop nuamsa lua ing ei, gen pu khat vei. Halleluiah. Amen a ngaih mahmah in gen pu. Khat, nih, thum. Amen. Topa'n thupha hong pia ta hen. Gen pu tha ngah lua ka hi ve. Topa min a pahtawi tak ciang a mate. Ina mitsisa khawng a i pahtawi sawm amah pen i lam khawng a eu taka na phat ina. I Lai Siangtho sung zong naupangte kam tawh pen Jesu min kiphat mawk hi. Halleluiah. E, naupangte khawlsak un a cih leh ka laisai peuhmah ta zan i naupangte khawlsak buang lo e. I naupangte zong khawl le zong suangte nangawn lam kianga te nangawn ka phatsak ding ci lai ve Topa'n. Halleluiah. Tuzan ina Topa i pahtawi khop khak man hampha hi hang. Amen. Hampha kisa ing. Ina lai sung pan a ngen 26te zong Topa'n thupha hong pia hen o. Kha vei khutbetna pia ziazia ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Leitung kiu li panin ah hong en zihziah biakpiakna sung kila tate Topa'n thupha hong pia ta hen. Guai, tuni worship-te nuamin, teci pannate, Lai Siangtho kammal gennate Topa ompihna ngah ciat ding hong lamen ing. I ngah hia le guai? I ngah hia le? I ngah le Solomon a ngaih mahmah in kizikhawm ni ei Solom. A ngaih mahmah in khat vei lai Solom. Ngaih citakin a ngaih in Solom. Solom nopna mimal khat kim hong tung, hong tung ta hen. Lai sung pan a ngente ken zong ka iPad pan hong en den hi ngei. Ka iPad pan hong en zel in ah khat veivei thupha hong pia zel hing. Halleluiah. Topa'n thupha hong pia ta hen. Kei zong lai sung pan ka kikhop tak ciangin Topa Kha Siangtho in hong lawng pahpah in ka khituite luangin Topa tungah ki-apin khat veivei khukdin zel in ah ka na ki-ap zel hi. Topa'n citaktakin a na lai-etna tungtawnin ah ama lawnna, ama hopihna zat in thupha hong pia ta hen. Guahzu meikai nuai-ah guai, Topa i zot tangtang sumkhang mate guai. Nuamsa ngaungau ing ken tuni takin Topa i pahtawi khopnate, phatna laisaknate, Siamah Zazam hi ta leh happy birthday ci khawm ni ei guai, Siamah Zazam ah happy birthday ni hi ei. Happy birthday. A lasakte zong nasia lua. Topa, nang tawh holim khawm nuam lel hing a cih kei ka lungsim hong bun mahmah ahi ve. Tuni tak biakinn ka paina pen Topa, kong pahtawina hanga thupha hong pia in cih zong ngen masa hi keng. Kong pahtawina hang ka cing damsak in zong ci masa hi keng. Nang tawh holim khawm nuam hing. Halleluiah. Nang mahmah hong phat nuam hing cih pen thuk ka sa mahmah a. Topa na tanu thupha hong piaksak ta hen. Nel cihtakin nelin Topa hong zatsak lai. Mate hong zatsaksak lai ding. To Jesu min tawh pulak ngiat hi hang. Sia David zong a lawmnu i menta mite i birthday ni khawng amau kiangah omin mate, kizutzut inah, kikawikawi le a nuam ding ahi ve. Ahi zongin ah tuni hun ngah lo mate. Sia David tawh ko, tuni hun ngah sunsun ci inah, mun pawlkhat va pai inah ka lungsim sung om lo peuhmah e maw. Ka laisai tuni Siamah Zazam birthday ci leng ci a. A Siamah Zazam lah inn tungah lai hi la, naupangte tawh buai lua kisa mate. Zingsang inah siate tawh, sia dangtate, sia teng tawh mate. Siamah Kheknote, Siamah Sancingte, sia Tungpite ahi zongin mate. Ama, Siamah San zong Siamah i tai guai. Tuni tak kikhawm kei mate, amau a sang ai tak cianga amau teng tawh thu ngen khawm zel inah zingsang inah. Amau zong buai mahmah. Naupangte a ding inah birthday ni khawng inah a sep theih bang un hong sep ziahziahnate muh tak ciang inah i pawlpi sungah Topa hoihna la thupi lua mahmah ahih man inah i diandeihna mun ciat pan inah an huante in an na huan ziahziah, lum ziahziah an huan bukah, zingsang a hih lai munah pawlkhat in biakpiakna lui, sangnaupangte inn tungah pawlkhat in devotion la biakpiakna lui. Tua khit tak ciang na siate in thu ngen khawm inah, khuasungah vak dingte vak inah, hiah laihilh dingte in laihilh inah, i sepna mun ciatciat ah Topa in hong ompih in. Ute naute, tuni i pahtawi khop sung inah i worship sung ka lungsim bang om mahmah hiam cih leh, i Topa hehpihna kicing hi. Halleluiah. Nisimin kicing ahih man nisimin phattak hi mawk hi. Halleluiah. Nisimin a kicing a hehpihna a phawk dingte a dingin i Topa i pahtawina pen tam lo ngei lo inah, piannote innkuan in hong sak ikin, piannote innkuan sa kei lian le kei zong hih teng ka din phet pen bang tawh pan nuam ka hiam cih leh, cingtak lopi nong it a cih tawh phat lian ning ka ci hi inah, kicingta i Topa lungkim luang hi ci kai ve. Topa in a tate thupha hong piaksak ta hen. Nau zong Topa in cidam takin hong musak lai ngiat ta hen. Pulpit tung khawng a din pihpih mawk ih maninah nau zong angtang mahmah dinginah lamen ing. David kumpipa in ah ka nu gil sungah ka om laitak nangawnin hong khui tuahpa nangmah na hi, ka guh ka tangte na mai-ah kiliah lo hi ci. Halleluiah. Nau zong Topa in mu, kiliah vet lo ahih maninah, hiah Nu Sante, naupai, hiah Nu Lunte ahi zonginah, naupai pipi mah inah Topa maipha i zonnate Topa in guaksuaksak lo ding. Nu Lunte nau zong Topa in cidam takin hong musak ding ci-inah lamen ngiat hi hang. Halleluiah. Cingcing in zong langsa tuni tak phatna late nasia thei tak ei mate. Ina kusaw wen luen bang pen a sih nading a lupna tung nangawn pan phatna la sa in, amah a it mahmah khangno la uk pawlkhat inah ama lupna ngei-ah guitar khawng va tawn la sa inah, nelsa mahmah ing. Mi mawh nei hih laitakin, Cingcing i lasak pen mate, mawh nei hih laitakinah ama i a sung pana suak tapa hong piakhia i Topa itna nakpi tan thupi hi. Halleluiah. A it mahmah a tapa phaltaka hong pia i Topa in pahtawina khempeuh tang ta hen. It mahmah napin phaltaka hong pia bang hang ci thei hiam cih leh, mawh nei hih laitak hong pia hi ven. En mi khawng na i piak tak ciah i pahtak piante khawng a kipia hi ve. I Topa in pen a tapa hong piak pen mawh nei hih laitak ci tektek a Lai Siangtho in. Halleluiah. It huai lo hih laitak, cingtak lo hih laitak, ngaihbang lo hih laitak Topa in a tapa hong pia. A it lo hong pia hi lo, it cihtaka a it a siangtho mawhna a bang vet lo a tapa hong pia inah phaltaka hong pia hi. Bang hang hiam? It tak lote hong pia hi mawk hi. Tua ahih maninah tuni tak Topa ompihna nakpi takin ah ka sungah hong dim mahmah, nakpi tak lungdam. Inah hiah suante khawng zong mate, tuni a thak i om lo hanginah, suanpi mate, inah gam sung pai ma tan pongman tang kikhawm den, a citaktak a hong kikhawm Topa maipha zong a tapa Topa in thupha hong pia hen aw suanpi. Na lunggulhna tu le tu in i deihzah i ngah nai lo hanginah i Topa pen ngak zo peuh lehang, ama hun tak cianginah a mite sungah na sempa hi. Halleluiah. Thu-um mite pen singkung khawng ahi zonginah, gun gei-a kisuan singkung khawng tawh Topa in hong genteh in, Pasian kammal hong genteh inah, tua singkung pen gun gei-a kisuan singkung ama gah hunin gah a ci. Halleluiah. A hun tak cianga i gah lek theih ding, a hun tak cianga Topa kiang pana hoihna ei sungah a pusuah ding a thupi lel ahi ve. Topa in pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi kei leh mihingte pen a cing lo, a tak lote hi ve. I ginna lohna, i hoih lohna cihte pen Jesu tawh i maitang kituah mateng hoih sinsen ci a om thei ding hi lo hi hang. Ahi zong nisimin hoihna lam a manawh a, a sanna lam a kahtote hi hang. Halleluiah. Ahi zong ka thangah mahmah khat pen a gah hunah i gah theih ding thupi hi. Halleluiah. Heh huna i lungdam theih ding thupi a, a gah huna gahna hi. Halleluiah. Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni tak kong thungen ding kong tonpih pen hehna le sinsona. Thulu thangah huai tak ei mate. Tuni tak i thulu ding pen hehna le sinsona hi. Ina, bang hang a hih thulu hong teel ka hiam cih leh, hehna le sinsona. A heh ngei lo teng khut lam sin vua khong ci phial ding ka hia le. Sinso ngei vet keng a cite khut lam un kici leng pen i vekpi-in lam lo ding i tak ciang kici dah ni mate. A heh ngei lo vive, a sinso ngei lo vive i tak ciang a lap kul peuhmah lo kha ding a i tak kici kul lo hi. Ahi zong tuni tak pen i thulu ding pen hehna le sinsona hi ngiat hi. Lunglut huai mate guai. Lai Siangtho mun khat hong sim ning ei. Lai sung pan a ngente zong, a bangci pualpual a le cia na heh le zong i thulu ding hehna hi pah hi. Sinsona hi. A heh thei vive hi hang. A hehsa kua teng biakinn pai nai vua le khut lam khawng ci le. A pai ngei teng ci leng bel om ngel ding ahi ve maw. Tuni tak bel kuamah om lo. Ahi hang hehsa biakinn kua teng pai ngei ci leng bel om pelmawh ding ahi ve. Lawp lua kisa inah mate. I nuai khawngah grepte khawng tawh kitawng pah malam cih khawng mate. A den mah tak ciangah halleluiah ci to lian ding hi inah. Ahi hang a i kampau khawng pen, grepte khawng pen nasia taka ko dikdek cih khawng om thei mate. Hi na. A heh ngei lo kuamah om khang, a sinso ngei lo kuamah om khang. Tuzan in ah tha la khawm ding a ut hi hang. Halleluiah. Late number 37, tang 8na. Late number 37, tang 8na hong sim ning ei. Tuni tak i thulu bel kei a ding hi kei, ka pa ma ding, ka pa ma nu a ding hi khawng na cih phial le zong na cici phot in. Tuni tak na i thulu ding bel ka vengte a ding hi ven, tuni tak kikhawm lopi amau zong kici thei mate. Phamawh lo, phamawh lo. Bangbang hi ta leh mataw. Late number 37, tang 8na. Hehna panin kikham inla, sinsona nusia in. Nangmah kilungso tawmsak ken. Tua in siat, sorry. Nangmah kilungso tawmsak ken. Tua in siatna bekah a hong paipih hi. I vekin khatvei simkhawm ni guai, a ngaih mahmah in, khat, nih, thum. Hehna panin kikham inla, sinsona nusia in. Nangmah kihehtawmsak kei inla, tua in siatna bekah hong paipih hi. Amen pia ni ei guai, khat, nih, thum. Amen. Lai Siangtho in pen i zuih ding tampi hong gen mah bangah i zuih loh ding tampi tak zong hong gen hi. I genkhiat ding tampi tak hong gen mah bangah i cip, i kamcip nading zong tampi tak mah hong gen a, i piakkhiat ding tampi tak hong gen mah bangah i piak loh nading mun zong tampi tak hong gen hi. I Topa kammal pen kicing mahmah ahih manin ah, tuzan in ah lungdam nading hong gen den mah bangin ah, a siate deih lo a i pawlpih loh ding khawng zong mun tampi takah na om hi. Topa zahtakna pen thusia muhdahna hi a cih khawng zong na gen hi. Topa zahtak mahmah khat in thuman lo khat pawlpih phei luamluam ci bang om thei lo ahi ve. A zahtakpa in ah ama nuntakna uk ahih manin thuman lo thukimpih zo lo hi. Topan tawisuang man lo, piciang man lo bangci ka mudah hi, ka deih kei hi ci ahi ve maw? Tua mah bangah tua Pasian a zahtakte in ah thuman lo pen mudah, pawlpih lo in ah tua teng pan ah kihemkhia thei. Tua ahih manin Pasian kammal pen a cingtak mahmah ahih man tuzan a i gen ding pen hehna sinsona hi mawk ahi ve. Heh vanglak tak cianga mate. Lai Siangtho sungah hehna tampi tak om. Jesu nangawn in ah Jerusalem biakinnpi, Jerusalem ah gualzo taka hong lut in ah koi ah hong pai masa hiam cih leh biakinn hong en khiankhian dan hi tuak hi. Bangteng siansuah ding kul hiam cih teng muh tak cianga paisuak in ah Bethany ah a it mahmah. Halleluiah. Tuni taka Topa maipha zong tantan, thupiang lapiangte tungah a kinga lo, thupiang lapiangte sang Kha Siangtho lunggulhna tawh Topa maipha zong tantan nang dan in ah Mary-te Martha-te kiangah va tam in ah a zing tak ciangin ah Jerusalem va pai kik hi. Bang hong sem masa pen hiam cih leh biakinn a zan nitak a et khiankhian a hoih a sak loh teng khat khit khat lawnkhia ziahziah mate. Hehna. Jesu nangawn zong na heh a, ahi hang Jesu a hehna pen tawm muh mahmah hi hang Lai Siangtho sungah. Tua khit tak ciangin ah, kumpite ahi zongin ah kamsangte hehna tampi tak om kha ding. Tuzan in bel i hun tomno sun ken midangte hehna, Jesu hehna ahi zongin ah thu masate hehna sangin ah tuni tak mahmah a heh thei ei lungtang sunga khuahkhiat ding tuni in kong sawm hi. Halleluiah. Thupi ka sa lua hi ken. Bang hang hiam cih leh i hehna in ah i picin ding tampi tak hong khaktanin, i thupha tampi tak hong lakkhiatsakin, i galpa Satan khuan pia den ahih manin, tuzan in Satan i ngian teng, Satan i tactic teng a susia dingin ah Pasian kammal hong dinpih ka hi. Halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen. I theih loh kalin i hehna in ah Satan mun pia ci Lai Siangtho sungah. Kha Siangtho zong dahsak cih numang in ah hun a zat nin zong hong limgen mahmah in, a diakin ei Kha Siangtho, leitung thupiangte sangin tua Kha Siangtho lamlahna mah, tua Kha Siangtho hopihna mah a cite a dingin ah nakpi takin ah thupi hi. I tel loh kal, i theih loh kalin i sunga Kha Siangtho na dahin, tua in ah i nuntakna hong keusakin, i sim Lai Siangthote a dingin cimtak huai-in, phatna late cimtak huai-in, Biakpiaknate cimtakhuai in, sermonte cimtakhuai hong suaksak pen i theih loh kal, i tel loh kalin khat veivei i nuntakna hehna khawng a khuan i piakna hang hi gige hi. Hehna, sinsona. I Laisiangtho simna sungah hehna panin kikham in ci. Halleluiah. Hehna pan kikham ding. Koici bangin kikham ding hehna pan? A heh thei lo kuamah om lo. A heh nading a kicih loh sungte a kilungduai ciat ahi ve. Ahi zong a heh nading om nak le a kilungtom ciat mah hi pah lian. A lungduai lua om tuan lo. Ama thuak zawh nam ahi khua a lungduai ve. Ama thuak zawh loh nam khat ci kha lecin tangtel sihtan a bang pah mihingte ki ahi ve maw, i vekpi inah. I thuak zawh mahmahna mun om, i thuak zawh vet lohna mun om lel ahi ve. Kei bang leitung a thadah om lo a ci ka hi ve. A uk a sep khak nak le a thadah om lo. Ai a uk lo khat a sep le pen a leitual den na nuam ding, a lungtom ding hi pah lian ahi ve. Ai ang tuate zong maw a uk khat semsak kha lecin uh lungsim sau mahmah ding. Set ta le puah kik, dingtosak kik, mate. Zah piangin maidei ang koi khat, em khat a bawlbawl khat mu kai ve tua zong mate. A uk lo te a dinga tua, uai a khau neuneu kong en tiuteu a, va hih hih cihte khong mate. Keite khong bang le, nawngkai cia, taklam bang tawh khin phei cih dan mate. A nuai ke suk ding a khe tawh sui phei lai cih khong zong kibehlap thei maw. Ai a lungduaite a dinga, ama patient mate, ama ukna munah damtaka hih. Nai bang paipai, zan sawt lam phawk lo. Sia Do Khup te khawng bang hileh, ei event sungah bang Sia Do Khup bang a gilo pawl kici ahi ve maw. I siate ina a mana a gei gensak ahi ve. Gilo ahi tak ciang a min kihta a thu mang hi pah lian ahi ve. Ina. A yang a lungduai mahmah na pen a man bang gen a le hi teng pai a. Video ka edit tak ciang a bang ci hiam cih leh, ka lawmnu an khat vei lui ne man lo ka hih tak ciang khing. Zingsang lam hi ta. Sorry, zingsang lam an lui khat vei khing. Nitak an nek hun ta ciang khat vei lui leuleu. Hong pai ta in an ne tan ci ta leh, ne man lo khing hi leuleu mawk. Ka lawmnu bang heh kei ci ahi ve. Tua laitakin a lungduai mahmah nu pen lungtom zaw kha ding ahi ve, kei um hon maw. Ina a heh baih mahmah ai kia lungtom a kici pa pen ama uk khat a sep tak ciang lungduai lel mawk hi. Tua ahih leh mi khempeuh kei lungduai mahmah ngei, kei ka sinso ngei, kei heh ngei keng a ci ding kuamah kiom khol lo hi. Tua ahih maninah ka gen nop inah Satan pen mi khempeuh inah a khuan pia pahpah kha hiang a ci nuam hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuzanin hih Satan i ngian, Satan kawl ngian bang ci ding hi a, mate. I nuntakna i theih loh kala i dian zah ding diang mah ve ang aw, i phat zah ding phat mah ve ang aw, i piakkhiat zah ding piakhia mah ve ang aw. Ahi zonginah hong guksak theihna nam tampite lakah hehna. Bang hangah hih hong ging, hehna hong gen ka hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Efesa lian 4 neu 26, 27 in, na heh uh ciangin tua hehna hangin khial kha kei unla ci. Halleluiah. Kiheh thei lua ahihna, Topa in hong tel lua ahih manin, ahi zong tua hehna hang a i khelh loh nadingin i Lai Siangtho simna ah hehna pan kikham un ci. Halleluiah. Heh suak lo mahmah hi ven ci. Heh suak mah ve ei zong. Kua heh suak lo lai zang ding. Heh suak lua kisa ha cip liang, khut tum zial ahi zong, tua ciang khial nai lo hi, ute naute. Heh lua kisa pau nuam lua. A yang pau nop ciang khial nai lopi. Kikham thei hi lo maw? Halleluiah. I hehna in bangzah metna hong pia le guai. Satan a hi kei a i cih khak zenzen le zong, tua hi leh na hehna in bang phattuamna hong pia hiam? Lai Siangtho sungah ci le sa deihna i zuih leh a tawpna ah siatna tawh kizom a, Kha Siangtho deihna zui leng a tawpna ah nuntakna tawh kizom hi ci. Hehna zong Kha Siangtho in a heh dingin hong sawl ngei kholin ka um kei hi. Hehpihna late i sak tak ciang hehna Kha Siangtho hong guang ngei lo hi. Cingtak lopi nong it a, ngaihtak lopi nong ngai ci-in ah phatna late i sak tak ciang i theih loh kala i sungah hehna dozawhna tha Topa in hong guan ahi ve. Halleluiah. dawn kik nopna khawng ahih kei leh heh a sepsuak paikhialhna hong paikhialsak thei ding i Lai Siangtho simna sungah hehna in bang ci ei ta, siatna bekah hong paipih ci ahi ve. Hoihna hong paipih peuhmah lo, thupha sanna lam hong paipih lo, mite pahtakna hong paipih lo, Pasian pahtakna zong paipih lo in ah bang hong paipih hiam cih leh siatna sung bek hong tunpih ci. Tua ahih tak ciangah Lai Siangtho in ah tua siatna sungah hong tunpih thei tua hehna, i theih loh kalah i heh khak pahpahna, siatna tan i tun ma in ah a kikham thei dingin ah Lai Siangtho in hong deih hi. Halleluiah. Na heh uh ciangin tua hehna hangin khial kha kei unla, a tawntungin bang ci ei ta, heh paisuak kei un. Topa'n minthanna ngah ta hen. Mihing kibang vet lo in ah, kei bang bel heh hak, heh pakpak khol lo napi-in ka heh khit tak ciang dam hak lua. Kei a dingah ka gal lian mahmah hi mawk ahi ve tua pen. Kizo kik hak lua, tuisuaksak kik hak lua. Tua pen midangte sum lo in ah kei sum cih taka sum ka hi ve. Ka lawmnu bang tawh kihehsak leng, tua khawng ka gen ciang khauh na sa lua un ah, no zong a kihehsak ngei lo dan ka ta. No le na nui vo. A kihehsak ngei lo teng na nui vo ci leng. Amah bang pen heh pahpah napi-in ah dam pahpah ciah ka heh suak cih taka suak ahi ve tua kei. Hehsak in ah a heh khit tak ciah heh dam ziau in, nui in ah lum le lah ihmu baih mahmah lai. Lukhap tungah lu nga suk le lum ihmu ta. Nak daldal a ciah a nak ka zak nangawn kei ka heh suak lai. Khat veivei thupha piak sangah ngimngim deihtak bengsuk mahmah ding ka hi e le. Khat veivei ka heh suak lo mahmah tak ciangah hih ciah ka khawn leh, na mumang a hiang hi taktak na hiang ci-in maw. Dawng nuam nai lo hi lai ve. Koih ziau tua ci-in dawng nuam nai dek lo. Hi na. A hiang thupi ka sak mahmah pen heh paisuak lo ciah ong mawk e amah maw. Ong zaw. Sia Zempa pute in tentan hong piak tak ciah gen deuh zazel ni hang in ah, a hehsan lum ngei kei ung ci ahi ve amau nupa ten. I Topa in a tapate nupa Zomite a dingin, Pasian mite a dingin nasiatakin hong zatsak lai ta hen. A sinsa tecite uh ken thupi sa lua. Aw, thupi taktak uh hi mate. Sia Pau Pu bang kei tua lai-ah a songpi ka hi ve. Ka heh luat mahmah tak ciah kei bang hileh pau thei nawn lo. Ina, kei bek khong a om leng ut mai. Ahih kei leh pusuak khia ding maw, ahih kei leh kei bek koih mai un ci ut ina. Hehsa pipi a phisian kik thei a mate. Heh lo a lup theih nadinga a pan masa khat bel om cihna hi ve maw. Sia Nun pan maw, Sia Pan pan tua bel amaute cing pangpang le a ciltak hong gen le bel hong gen in cin mate. Amau zong a kikamtam hun om kha ngel ding ahih teh maw, khat vei nih vei a tam luai kei zong inah. A zong kua inah thu ngen khawm ni. Pai o, a hehsan lum kei ni. I neu tung a i zakzak na hehna ni tumsak ken ci ahi ve maw. Ni tum suaksak lo ding. Heh bel kiheh thei mah. I sin zong so thei mah. Ka lawmnu bang a sin so tak ciang kei bang dena, dena a dang tiah kei ka ta loh zawk hanga, tua sinsona pen ta zawk ahih cianga, na pasal i sam viang, i tha khong lingsak liang lo ding na hi ve, ci thei ka hi ve. Amau a sinso vanglak lei tate khong tawh mate, khat veivei vitsa ngawng vat thei inah, ka cihnopna inah a kiselpho hi lo mate, innkuan ka deih tak cianga, tua bangte nangawn ah zong bangzah takah i hehna, i sinsona a daisak kik theih ding nakpi tak thupi hi. Halleluiah. Dena masa gen hi hang. I hehna hong hih loh khak man ahi ve. Tuni Mangnon drum thak na lei sitset in a gal i det ka hi ve. Tul li val man bang hi cih khat ah, Vungbonte cing pangin a ka deih mahmah uh, mite a ding bangmah hi kei zongun, ko ka deih mahmah uh ci-in. Ken Vungboi thupi sa lua ka hi ve. Amah drum a uk hi kei lo khat in, a lawmpa drum uk mahmah pen lungdam ko thei hi ve aw. Halleluiah. Topa'n hong hopih ta hen. Khedam kileisak kei zong a nuak lo ding, nupite thupha Topa'n pia hen. Nang nik ding kilei nai lo, na lawmpa bom bitual dia kilei le zong lungdam a ko zo veve ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua khong bek a zoi theih lo kal a i kha na dah thei ahi ve. Theih lo kal a na nuak biubeu thei, na heh vat thei khai cak ciang a, ama ding bekbek lei, ama na sem, ken zong sem ding, kia ding lei ding. Tua khua pai dia lauhuai mahmah hi ve mate. Pasalte khawng in a, ama ding khong lei ahih tak ciang a, numeite in zong amah na sem in, ama ding bek lei ziau se, kei hong na sem ding, nau kha ding. Nupite bang tua khong pai thei. Ahi zongin ah tuni in ah nupa innkuan i khit nungsang, tuni Nu Vung Bawi in tua cin lungdam ko in ah ka lungsim sukha peuhmah. Pawlpi mite khawng in ah no siate bekbek in tha khawng piapia ding sakha in ah, tua dan keuhkeuh khawng kei bang lawng kha hi ve. Halleluiah. Bang hang lawng kha hiam cih leh, aw Topa nasepna, pulpit tung bek hi lo, biakinn tung bek hi lo, i omna munmun ah Topa Kha Siangtho in hong ompih in ah, halleluiah, i gamtat i kampau zia ding, i lungdam koh zia ding nangawn in ah Kha Siangtho in lam hong lak hi ta zen ve cih Topa in hong telsak ahi ve. In ah mangno pen a deih mahmah ahih tak ciang puan siang sitset tawh khuh in ah, kei bang na en cik phei lai ka hi ve mangno, na theih lo kal a maw. Sikan nei tak ei. Kesak kha ka vai phei leh tun ngen pan ka hi ve. Kesak kha in ah a na ciat, a na ciat a thunna pen maw, ka khoih leh kesak kha in ah mangno in pen hoih tak a khai sitset te cin tawm kik in ah ama khai dan lian a khai kik ka hi ve. A na ciatpi bel hi lo ahi maw, a siat leh kei ngawh ken maw. Sikan nei salua ka hi ve, khuh sitset ahih tak ciang a, ka cihnopna, a lungduai mahmah hi phial zaw, a it mahmah khat, a na ciat pen lei ah kesuksak in siasak kha zenzen leng, sinso lua kisa zong kitom kha mai ding ahi ve. No it tawm mansa maw, an tangah thu ka nget Topa in hong piak mate. So lua kisa, thu ngen ngen a ka ngah hi lo maw. Ahi zong mate, ina Doctor Mung in ah thungen lua ding kisa, an tang ding kithawi in ah, tate in buaisak ahih tak ciang a, hei, no khong paikhia, kei thungen ding ing, ci a deih tak a tal pan kiu kong kikalh a cih dan a mate. Ina, amah zong a dang ah tua thungen ngen pen zong kua diam bel thei khang in ah, a dang na lungduai mahmah ahi zong a bel, amah khami mahmah hi mawk ahih tak ciang a, ka Pasian tawh kiho ding cih pen thupi hi ci a, tua tah lungduai zo lo hi mawk ahi ve maw. Ina a um thei lua hi ahi guai tuate mate. Ina kibang lo ahi zong in ah, tuni tak in ah Satan mun pia lo ding hi hang. Halleluiah. I galpa i theih loh kal in ah hong suksiatna hi. Na heh lian tak ciang na na zong hoih tak sem thei lo ding na hi ve. Mehkangte heh ta na hih tak ciang a, na meh al lua hiam khat, aina, sathau kang lua hiam khat hong om pah lian ding. Hehna in ah koi teng hong tunpih hiam cih leh siatna pek hong tunpih den hi. Sia Khen in ah nupi papite tungah kong gen zelzel nop thu khat in, na heh leh hilh ken la, na hilh leh heh ken ci-in ama kiang zong ka cihna gen ka hi ve. Hih pen nem mahmah napi-in hamsa lua mahmah ci ka hi ve siapa kiangah maw. I tate khawng na heh leh hilh nai ken na ci nuam ahi ta ve. Na hilh leh lah heh ken ci-in tom mahmah napi-in ah thuk cih taka thuk. Ei pen i sinso lua heh lua ta ahih tak ciang a, i heh tak ciang bek a thu kihilh thei pan. I lungdam mahmah laitak amaute tawh kikhawl a thuhilh kisiam lo kha. Ei mite paidan a tam cih ka ngaihsut khelh khak leng maisak un la. I tate limlim maw? Koi ka tanu tawh vak khawm ning in ah, a muh ngei lo khat ensak ning in ah, tua tungtawn in ah ka hilh theihte hilh ning cih lam kingaihsun ngei lo kha in, a khelh tak ciang thauh ding in ah hilh ding cih bek kingaihsun kha hi. Topa'n mimal khat kim hopih ta hen. Nupi papite bek hi lo, khangnote zong hun khat tak ciangin ah zi nei pasal nei ding vive hi hang. I tate tawh kithuah kawma thu hilh theih ken manpha sa hing. Siate in ah tuni zong ka paina khat vuah gen kha ka hi vua Sia David tawh. Ni a taka sia loh dah kei bang hileh ka van gik lua hi ve. Mun khempeuh ah sia dan a om lenlan den kei, coat puan silh den kei a, picnic pai dingin a taikhia dap tawh pai, buan khawng sih ngam lo, ei siapa buan kha leng kici den kei pen kei ka van gik zaw e. Tualpi khua va pai dingin a min bawlung sui kei, ei taikhia dap tawh pai cingcing. Hei nin sak kei vo. Cet tua pen kei a dingah kei bang ka kizawh vet loh nai leuleu ve, kei a ka van gikpi. A mun a aite tua pen suakta va pai pen nuamtaka va pai leng tua kei suakta zaw. Ina tua nang khatah kei bang tuat ka angtang mahmah nai citciat ahi ve. Nungakte khong tangvalte khong tawh hiah kikhawl inah, Tua i kikholh sunga i sin theih ding i sin khak ken manpha sa hi ngei. Halleluiah. Heh ciang bek, sin zo ciang bek a thu a kilh thei hi zenzen lo a, lawmta banga kikholh khop diamdiamna sungah pawlpi mite hi ta lehang, i tu i tate a kipanin naupangte ta leh a kisin thei lua hi. Halleluiah. Tua mah banga a thupi penpen zaw in ah, cingtak lopi nong it a, ngaihtak lopi nong ngai a, cin laisak mah bangin, Siama Zaza in phatna la hong sak mah bangin, den a i gen mah bangin nang tawh a holim nuam hi lel ing e. Halleluiah. Topa i dangtak ngiatna, thupha ngah nop mana a piakhia, a phat a pahtawi a lam a diang hi masa lo a, Topa tawh kipawl nuam ngiat, Topa pen dangtak ngiat, ama ompihna lunggulh ngiat sungah Topan lesson hoih tampi tak hong sinsak hi lel hi. Halleluiah. Topan tua ding thupha hong pia ta hen. Hih thusim pen ken thupi sa mahmah. Tua hi tak ciang Lai Siangtho zong na heh uh tak ciang, i heh tak ciang lesson a kisin pan ding kisa kha in, heh kul lo sa in, sinso kul lo sa in i Topa khephung pan i sin ding a dilpi om hi. Halleluiah. Topa in hong telsiamsak ta hen. Topa phat a i khutte lam a, Pasian kammal i kam mahmah tawh pulak khia in, i pulak i sungah i nuntaksak tak ciangin ah tua in thu tampi tak hong hilh hi. Pasian kammal pen lang le lang a hiam, namsau sa a hiam zaw hi. A nungta hi ci ngiat ahi ve. Halleluiah. I sungah tua thu in la hi a, la in thu hi ci. La khat veivei a sak kik hong la kikkik thei ve mate, sim nai lo. Ei le ei a kisa monmon hi hang e. Halleluiah. Topan hong zang siamsak ta hen. Topan hong zang siamsak ta hen. Khat veivei mihingte i galpa Satan pen ngian siam lo mahmah ahih manin, thu manpha mahmah i teng pan hong kiluilui ta leh, an lim mahmah, waiter-te in hong thu ta leh, pastor-te in hong thu bei ta leh, ei a pan na lim lo thei hi. A hang pen i muh dan, i san dan khat, i paktat loh khawng khat in hong gen phei leh i nek dan nuam lo hamsa hi ve. Ahi hang phatna la khawng i sak tak ciang, ei le ei kisermon theih ding thupi ka sa hi. Halleluiah. La in thu hi a, thu in la hi cih mah bangin, Lai Siangtho teng mah kammal teng kilakhia, la kiphuak a, la i sa a, tua la teng mah sermon a gen phei kik hang a, tua i gengen teng mah la in kiphuak kik a, a nih a, a kikhat ahi zel a, a kilaihlaih hi lel ahih manin, tuni-in ei mahmah i kisermon theih ding biakpiakna thupina hong gen nuam lua ka hi hi. Phatna la i sak tak ciangin ah, midangte a ding sa loin ei a dingin sa in ah, tua la thute i sungah hong nuntak tak ciang, a nungta ahih manin aman nuntakna piangsak hi. Halleluiah. Nungta ahih manin lungduai lote lungduaisak thei hi. Halleluiah. Nungta ahih man sinsonate daisak thei hi. Tua kammal in i sungah mun hong lak ding nakpitakin thupi mahmah hi. Hih lai mun pan Pasian kammal a kigen ciang bekin a la thei hi loin, ei mahmah in devotion zingsangin la in i sim tak ciang, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei, na itna khempeuh amah phawk in, tua hi leh lampi man hong lak ding hi. Nang mahmah pil kingaihsun tawm kei in, nang mahmah pil kingaihsun tawm kei in, nang mahmah pil kingaihsun tawm kei in. I Lai Siangtho lot ngahsate sa kikkik, ci kikkik, ci kikkik, i sungah mun a lak matan. I heh tak ciangin ah zong khan khat sung mah kikhahbilh, Topa kiang pan hopihna, Topa kiang pana i zak kik mateng pusuak kik lo. I pusuah kik tak ciang maitaisa Topan pusuaksak ding hi lel ahi ve. Halleluiah. Topan tua ding thupha hong pia ta hen. Khristiante kinak heh lo thei zen hi guai. Pastorte kinak heh lo zen thei hi. Heh lo zen thei hi leh Satan mun kipia thei cihna hi lo hiam? I kha dahsak thei cihna hi lo hiam? Tua hangin na kha mei mitsak ken, Kha Siangtho dahsak kei un ci-in ah na gen hi. Satan mun na pia kei un ci-in ah na gen hi. Efesa lian 4 neu 26, 27 in, i heh tak ciang dawimangpa hun a kipia ahih lam i phawk nadingin, Lai Siangtho in 27 ah bang na ci hiam cih leh, dawimangpa in hong suksiat theih nading hun omsak kei un ci. A tungah na heh uh ciangin tua hehna hangin khial kha kei unla, a tawntungin heh paisuak kei un ci. I heh sungteng pen guai, ka heh sungteng pen Satan mun a pia ka hi hi, ci tawh a kibang lian ahi ta ve. Tunin lungdamsa in inn lamah zuan dingin Topan thupha hong pia ta hen. Sermon sawt lua na cih a kipan Satan mun a pia lian na hi a, Worship sawt lua na cih a kipan Satan mun a pia lian na hih lam Topa'n hong telsak ta hen. Tuni in ah hangsan takin hong gen ngam hi. Na heh limlim nak leh Kha Siangtho ahi lo hi. Siatna bekah hong tunpih ci hi tua in ah. Ute naute, worship khawng zong ei a ding bekin i tuat tak ciang nuam den lopi. Ei hul ciang zong mi khempeuh hul den na hi sam lopi. Halleluiah. En tha i ngah ciang mi khempeuh tha ngah den na hi sam lopi. Halleluiah. Tua in mi hihna hong kilangsak hi lo maw leh? A heh thei a thanem thei hihna hong kilangsak ahi ve leh. Tua hi leh kei dan mi khempeuh in khansa lo cih i tel ding thupi ahi ve. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Sermon khawng zong en tha ngah kei ta cianga khat veivei ei dan a mi khempeuh kisa thei kha hi. Pasian kammal en i lunggulh loh zan mi khempeuh a lunggulh lo ding kisa thei a. I upmawh lo pipi, a lam ngei lo, a diang ngei lo pipite khawngin a nawlkiu khat khawng panin ah nasia takin sermon khawng ngaih hithiatsak thei uh hi. Topa'n mimal khat kimteng hopih ta hen. I vekpi a dinga tuni-in ah a lot om lua a kigen hi hang. Bang hang hiam cih leh i khantoh kim ding deih hi hang. Halleluiah. Satan mun i piak ding deih lo hi hang. Tuni-in ah Timote masa lian 4 a neu 5na sungah, ahi zong nang na hih leh thu khempeuh ah na lungsim ki-uk in, na lungsim ki-uk inla haksatna thuak in ci. Halleluiah. Lungsim ki-uk. No bangci na tu na ngaihsun uh tam? Ken ei Zomite kitangsam penpen ding kei a kipan ka lamet penpen ah lungsim, mai, i lungsim i uk zawh loh, i lungsim i thunun zawh theih nading sermon tampi tak kisam hi hang. Sermon ka cih tak ciang hih teng bek pan a kigen hi lua hi maw? Dena kong cih, i lungsim ki-uk zawh nadingin Paunak Lai Siangtho na simsimte, midangte a ding a sim hi lo a, ei lungsim i thunun zawh nadingin, hehna, dena i Lai Siangtho sim i kikham zawh nadingin, heh thei lo dingin Topa'n a sisan tawh hong lei lo. Sisan tawh hong kilei khit tak ciang heh thei lai veve. Ahi zong kikham zo dingin Topa'n hong lamen hi. Halleluiah. Kham zo ding hi ngiat. Mitsi teitai mah, hacip liang mah a kikham zo dingah Topa'n hong deih hi. A gah hunin i gahna hi. Halleluiah. Gun gei-a kisuan singkung, a teh a vul ngei lo, tui ngah den ahih manin a hun tak ciang gah thei hi. Heh loh nading a kigen loh laitak nuih pen baih mahmah in, heh pelmawh nading a kigen laitak a heh loh theihna pen i Topa thu sungah om hi. Halleluiah. Khatvei khut bengin kipsak ziazia ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Heh lohna munah mi khempeuh a lungduai hi lel ve aw. Ahi zongin heh theihna munah i heh loh theihna pen i up mahmah Pasian kammal sungah om hi. Hehna panin ah kikham theihna i Topa sungah om hi. Halleluiah. I lungsim i thunun zawh nadingin Paul in Timote kiangah, mite a ut dandanin na om ta ve. Hun nunung ding a gen kawmkawmna hi. Amau ci le sa deihna a ut utin gen, a ut utin zui, a ut ut dan Lai Siangtho kai, a ut ut danin thu hilh, a ut le vun kiat, vun kiat lote cin kai kikkik, Pasian thuman pen thuman lo tawh laih kikkik sawm ta leh, nang na hih leh na lungsim na ki-uk in ci ahi ve. Halleluiah. Lungsim ki-uk thei cih pen picin mahmahna hi. I lungsim i thunun zawh nading Topa'n lungsim thunun zo dingin thupha hong pia ta hen. Paunak Lai Siangtho zong khuapi khat uk zawhna sangin bang ci ei ta? Eima pumpi ki-uk zawhna hoih zaw hi ci. I pumpi i uk zawh nading i lungsim uk theih masak kul hi. Na lungsim ngaihsutna pen na nuntakna nak ahih manin na neihsa khempeuh lakah bang ci, a manpha pen bangin hoihtakin na kep ding ci ahi ve. Halleluiah. Ut bangbang ngaihsun ding, ut bangbang khuan pia ziauziau ding, hehna sinsonate, heh theih nading khasiatnate, khasiat theihnate pia pahpah ding ci lo-in ah hoihtaka kem ding. Hoihtak i kepte pen na kisusak kha lo ahi ve. Ahi na leh bangmah kisusak kha lo, hoihtakin kikem sinsen hi. Hoihtaka i kep ding Lai Siangtho in hong gen pen i lungsim hi, i ngaihsutna hi. En bel i cin khawng hoihtak kem zaw, nuaite bang aina. I sam khawng, i tiphiang khit phet bang pen bel lum ngam lo dedek liang mate. Ko pasalte zong sam bawl khin sam thawng. Cycle lukhu khu ngam lo. Lukhu lo tatai. Lukhu khuk ding a om mana cycle deih lo bang mi tampi tak om ding lamen kai ve. Bang hiam cia tun pen thawng hun hi pian mate. Ut dandan. Cihnopna inah, mataw, i lungsim i thunun zawh ding nakpi tak thupitna gen nuam hi hang. Hoihtak i kepna in hong thununsak zo ding ahi ve. Tate i kep tak cia zawng nau kem banga i cih mate. Amau le amau kikepsak phei pen na kitukte na tuk a ut banga na om ahi ve. A yang a tuk khit tak ciang muk khua liam khit tak cianga sikhan i paipih pen emergency bek hinah a kem hi nawn lo ahi ve maw. A kep pen a muk khong a si luan loh nadingah i kep mate. Ke thei ding ahite cia zatui khempeuh pen a bung tungah hihte khong kia siset ding ahi ve. Naupangte bat lohna koih un ci kiat tangtang ahi ve maw. Naupangte bat theih lohna koih un ci kiat. Naupang kep dan hilh ahi ve. Ai-a nek khak zenzen le manlang takin siavuante kiang na puak un siam ahi ve maw. Tua lungtang thunun i cih pen i heh khit tak cianga kikham pan sang zong a sen sang zaw a gen hi hang. Halleluiah. Heh theih nading, sinso theih nading munte ah i lungsim i thunun theih ding thupi hi. Kiheh tawmsak thei ve ei. Aina heh khin in ei le bang kihanthawn leng heh lua kisa ka lai sai. Pasalte bang pen i kial i ki i pa mah teng i hat dan pen bel kongkhak khong kitum vang thei. Aina i tutphah khong kisui mang thei. I hatna i piah tua pen ei le ei kisosak tawm a cih pen tua hi ve. I heh cila bel tua dan suak pah sam lo. Ahi hanga heh mahmah tang ci khit tak cia pau beh ta. Mate i kamcip zo lo ta i tak cianga, innsung khawnga kikawi leh kei ta i tak cianga i ngei khawnga te vik ding lem lua mate. Tua kiheh tawmsak cihna pen tua hi. Inah tuni-in a diakin ansai a semte, sipuai semte bang pen guai thum lo mi napi-in amau maitai zo den hi ve aw. A hang pen lawhcinna lampi mawk hi ven. Gualzawhna lampi mawk hi ven. A saivoi lut cil phet pen maitai siusiau pah lian. Maitai khat pen bel hong maitai si ciacia heh thei om lo ahi ve mate. Maitai nuam kei taleng mai nui pul. Zani ko thungen dinga hua i pawlpi pite nung sam inah, Boihboihte unau mate, Nukimte, Sia Dangtan hun zang inah ka thangah mahmah pen, no innkuan a maitaite ngiat hi tuh ci inah. Ken zong phawk sansan a sermon sungsuah en en e maw. En en. A unau vuai en en e. Ka lai saite a maitai taktak hi tak mah ve dena tun cila kipan ka khuak na tung pan e, na ngaihsun pah lo. A inntek a hi le laite ci a maitai tang dawn ning ci a en a pongman na na tuat e maw. Na hi lo, na hi lo. Amau unau teng pen bel nuinui mai e maw. A pau nak uh le nui inah hong suaktasak mahmah hi ve. A nuinui khat kiangah nang nuinui cia heh theih hiam lo mate. Hehna i a langkhat pen nuihna i pah lian mawk e. Aina hehna in siatna lamah tunpih a le bel nuihna in bangci pah ding? Hoihna lam tunpih den cihna i pah hi ve. Halleluiah. Kinuisan ni ai guai. A nuinui zo ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Ngen zel ing inah, tentan ka kahna khat Info World Company hi inah, company pi maw. Laibu a zuak zihziahte hi inah, gam 10 le gam 7 bangah a company om inah, kal khat sung join ngei ka hi ve. Zingsang simah manager ten tentan hong pia. Laibu zuak ding Oxford Dictionary khawng, Ripley Believe It or Not cihte khawng mate. Laibu hoih tuamtuam a kiprint khia zuak dinga, tua zuak ngiat dinga company hi mawk ahih tak cianga, tua zingsang nai 9 sim company a kituah khawm inah, tua lai munah manager ten tentan hong pia, kei bang la hong sasak zel. Phatna la sa pah lian. A khuan a zi hoih e ci. Inah phatna la, Mang la, chorus i theih sunsunte awng pah bebe. Amau nuam thei mahmah, khut beng ziahziah. Pasian min a phat hi lo. Den tak cianga mihing 300 tawh kimu ding. A sikan, company sikan. Mihing 300 peuhmah tungah na laibu zuak pen cawng hia limlim ni, hong lei maw lei lo, thupi lo, hong lei leh la nang a met. Hong lei kei leh zong mi 300 peuhmah tungah tua laibu lak ding. Nui ngiat ding. Na pang kibet leh zong nui ding, thank you ci ding. A sikan hi lian. Tua ahih tak ciang tua cih zawh nadinga kithawi khol. La deih taksa, a dang teng tha pia khut beng. I awdawt khawng pen bel to, kha sung khawng i awdawt khawng pen a man luaihna kei bang confirm mahmah ka hi ve. Kha Siangtho a thei vet lote in zong sun thapai a vakna munah a pang a kibelh le zong thank you, a khuan a zing a songsong hi ci cin paisan ding ci ahi ve. Laibu kiman mahmah hong kipia ding hi na, lungdam thei lo hei hai. Phamawh kei leh thank you cia ciahsan ding ci dan ahi ve. Amau sikan a maw, laibu pen discount 80% bang discount a kipia i tak cianga, hih zah taka discount kipia, laibu saisang kiman zong kipia, lungdam thei lo ci ding inah, maitai taka thank you ci ding a ciahsan ding. Hi lian mawk ahi ve sikan pen. Ahi a tua hih zawh nadinga zingsang nai 9 sah nak leh devotion a ni lak ziahziah dan, hei sana pangte a lak dana awng pah ziahziah zum khana deihtaka thaneih za ngawngsak uh. Tua ut khit liantak cianga thu ngen cih pa lo. Pai bawl leh pai ding ci-in. Ei laibu ding tektawi. Nektaih bulh lo peuhmah om thei lo. Nektaih na bulh kei leh pang bek thuak ding, min damiang sa ding. Hi lian ahi cia. Inn khempeuh ah doorbell khempeuh mel theih om lo. A vek sisada mek to pah ziahziah. Kondu khat a lut, kondu sungah lut, kongkha khempeuh. Tingdong hi mang lian. Hong pai khempeuh kei ka min Peter hi inah, kei pen Info World Company panin maw. Inah, hih laibute maw, tua dan ahi ve cia. Amau sim theih lian dinga lehpiak lian. Lai Siangtho bang ahi leh mate. Hih cin mawk piak lo, ama sim theih lian dinga. Johan a lian 3 a neu 19 a sim theih lian dia phensa koih hih cih phei lian. Tua khit tak cianga a nung lama mate. Efesa lian 2 a neu 8na le 9na khong bang ahi leh phensak theih lian dinga lot ngah. Thum vei val phen lo ding kisin kholsak. Thum vei lian phen tak ciang a ngah lian dinga. Tua en sin ve na deih hiam cih cawng ia. Nupite bang ihmu tam ta buang inah doorbell khempeuh mek to mate. Na pang kibet le zong thank you ci-in. Hih company ah kum khat na sep zawh leh nang pen bangbang na sem zong mi lawhcing khat hi ding hi teh ci mawk ahi ve. Mi lawhcing hi ding ci. Ei bel letsong piapiate nangawn kimaitai zo lo zen hi vaw. Bang hi lel ka hi uh hiam i cih khawng tak ciah i khitui a luanluan lo a phamawh hi mawk. Ahi zong Topa hoih hi. Halleluiah. Topa hoih veve hi. Halleluiah. A hehpihna kicing veve hi. A hehpihna sungah Topan tuate khawng lak zel. Tua ciah hong sinsin sa ciah picing nai lo i hih man ahi ve leh. I picin tak ciang lungdam thei ding hanga. Halleluiah. Tuni inah hong gen nuam ing. Lungdam ding khawnga na upmawh mahmah hong lungdam lo khawng om lai ding ahi ve. Nang deihsak mahmah thu khawng hilh ai kia leh van khawng pia lahpi khawng na lungdam na tang zong thei lo hia leh ci. Tua khawngin zong hong hehsak thei ahi ve. Hong sinsosak thei ahi ve. Mi muhna heh lo na hi zenzen hanga tuan na kha dahsak thei ahi lam mangngilh kei ta in. Halleluiah. Biakinn khawngah maitai siusiau nui kei pawng ahi i sungah hehna om thei veve hi. Tua in a i kha dahsak hi. Tua in a Satan mun pia ahih manin i nuntakna sungah i theih loh kalin tuate khawng in ah mate i nuntakna hong leh kaihkaih thei hi. Lai Siangtho mun khat hong sim lai ning. Ahi zong eite ka tawp nadingin eite pen a zo ngiat dingte hi hang. Halleluiah. A zo ding ci Topan. Hehna sinsona i cihte leitunga hi in ah Kha Siangtho a hi lo hi. Nang le kei pen Kha Siangtho neite man Kha Siangtho i aw a ngai dingte hi hang. Halleluiah. Tua ka pau ding, tua ka heh ding, tua ka sep ding pen Kha Siangtho deih mah na khat veivei lungngai man lo i manin i lungsim thunun man lo i hih manin a kihkha bek hi a. Ahi zong picin semsem na lam i tut ding le i lungsim i thunun kul a i uk kul hi. Timote kiangah Paul in ah nang bangbang mite om zongin nang na hih leh na khempeuh ah ci, na pawlkhat bek ah ci lo, nang uk namte bek, nang patient namte bek ah ci lo, na khempeuh ah na lungsim na ki-uk in. Halleluiah. Na thuak in ci ahi ve. Lungsim ki-ukna thuak loh phamawh. Heh lo mahmah i veng cih pen i thuakna ahi ve. A hehpipi a na paukhiat kik loh pen, na thuk kik loh pen na thuakna ahi ve. Kei bang hamsa ka sak tuate pawl hi zaw ahi ve. A dangdang sang hamsa ka sak mahmah. Kisimmawhna cih khawng kei bang thuak zo mahmah zaw ing. A yangah i sungah khat veivei tua heh theihna kei dan na neih leh mate, tua pen thuak hak ahi ve. Ahi zongin a heh mahmah na picin ah na kikham theihna, tua pen Topan a deih mahmahna khat hi ei guai. Maw, a deih mahmahna khat. Heh cih tak ciangin a mi khempeuh tungah heh kei, mudah kei ci lo hi. Deihsak lo mahmah na hih manin, Na deihsakna zahzah nang tungah hehna hong lut thei lua hi. Nang it mahmah itna na lui zah khempeuh ding lui napi cin hong telsiam vet lo ahih tak ciang a tawpna hehna khawngin itna khawng hong luahsuk thei. A hang bang, i lungsim in na thunun zo lo. A tawp dong thunun zo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Eite a zo dingin Topa'n deih hi. Tua i thunun zawh nadingin ah Nehemiah a lian 8 a neu 10na sungah Topa hong piak lungdamna in note hong thahatsak ding ci. Halleluiah. I thahatna pen mite muh theih hat vanvanna na hi lo zaw a, khuapi khat ukzawhna pen i thahatna hi lo zaw a, pawlpi khat ukzawhna thahatna hi lo zaw a, company khat thunun ukzawhna pen i thahatna hi lo zaw a, eima lungsim, eima pumpi kithunun zawhna pen thahatna taktak hi zaw hi. Halleluiah. Khuapi khat i ukzawhna sang, nangma lungsim na ki-ukzawhna, na pumpi na kithunun zawhna pen Topa'n thupi sa zaw hi. Tua pen mi lawhcingte, mi daupai dingte i thu zong hi mawk ahi ve. Mahsante khawngin lai khah zel ahi ve maw? Ken lai pawlkhat en zel ka hi ve, vanzuakte. A lungsim a thunun zawh dan pen bel ko cih taka kiko setset a nuai-ah Kawlte bang dawng vet lo, maitai taka amau sep ding teng sem ziau. Ei thu-um mite in biakpiakna i lui khawng tak ciang, ko pastor ten gen ding teng gen tak ciang, hih lai munah worship ten amah hih zah worship khawng tak ciang, a thuak zo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Business semte nangawn a lawhcin theihna, daupai theih nadingun amau sep ding teng sem lel. YouTube channel neite, TikTok te, nang cih khawng tawh amah buai ding hi dek lo. Amau cih khat pai mawk ahi ve. A zong tuni Sia David tawh zong na gen ung in a mate. A hoih lo lawliangte pawl bel mate, Topa'n deih maw deih lo cih i ap ngam kei a leh hih lo ding. Nungai gen mate. Topa tuni in ah ken ka channel khah ta ding, TikTok ah kei lam ta ding ka hih manin mate, tua khit tak ciang na lam ngam ahih leh hi in. Halleluiah. Kilawm lo na sak leh hi lo pah lian ding. Topa'n thupha hong pia ta hen. Kei lam ding hi ta in ah ci a, puantung silh khawng suah a mate, a sexy theithei khawng a om khawng ahih leh bel ap ngam lo mai ding hi ve thungetna. Taw khawng pik seuhseuh ding ahih leh, Topa ka taw pik dan hilh in cih bang om thei lo ding ahi ve. Tua ahih leh bangci pah lian, na hih leh na kha dah ding hi pah hi ve. Topa hi lo hi ven. Topa'n telsiamsak ta hen. Topa hih pen ka innkuan nuntak nekzonna ahih manin, mi in bangbang hong ci ta leh nangma deihna a om nak leh mi hehna khawng nuihsan zosak in. Halleluiah. Bang hang? Ken hih pan sum ngah ding, cimawh meigong takah daipamte huh ziahziah ding, kei thupha nong piakna nakin ken ciamteh ing. Ka channel thupha hong piaksak in. Hiah sangpite, kuate pawlah channel nei hiah, Mangtawngte khawng, amau Kawlte khawng, Kawlte a ding amau celebrity bang a suak didek ta hi ve. Ko bang channel hanga pen an pal khawng ngah khin kai ve ua sia tengin. Halleluiah. Teci a pang ngiat hi ve. Guitar pen ken gen inah, a siam lua kul lo hite. Note khawng kul peuhmah lo. Channel i cih khawng pen mi tam theitheite et dih deih tak cianga D key khawng hi ziau. Hi mawk ahi ve. A key pen i cin kimek hi ci hileh pen A key thei lo mi tam zaw tham. Ahi hanga a note khawng tawh pai tak ciang a note sin nuam taktak pen mi tawm lua ta tun tak ciang a phone tawk nuam zaw, guitar tum sang maw pawlkhat pen. Tua tak ciang lasak pak theih nading cih khawng mi a siam nuam tam ahi ve. Tua tak cianga a sangpi le hiah a Mangtawngte bang amau business mawk ahi ve. Topan thupha piak nak leh a utten, tua Mangtawng na chok man kei, na key man kei cih leh zong, man lo maw cin lungduai taka a man nadingin lungdam mahmah in nung huh a cih suk kiauna pen comment kibehlap ding hi lai cianga. Halleluiah. Reaction kibehlap ding ahih tak cianga hoih semsem hi mawk hi. Topan pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua khempeuh koi pan pai ding hiam cih leh hehna kikhamna pan pai ding ahi ve le. Maitai zawhna pan pai ding ahi ve le. Halleluiah. Hihte pen Pasian nasemte a ding bek hi zenzen lo hi. I sepna Topa deih nambat khat ka sep pen Topan Paunak Lai Siangtho sungah na sep pen a hang thei in ci. Na sepna a hang tel peuh lecin na lawhcing ding hi ci ahi ve. Halleluiah. Hih ka sep pen bang dinga ken sem? Tua na tel nak leh hua khawng pan a utten paupau ding phamawh lo. En i sepsem ding, i hih bangin pai ding, tua in ah zong thuaksak zo ding hi. Halleluiah. Phatphat diangdiang, lamlam diangdiang, na lamna a hang na tel leh bang hang nang mi tawh buai zenzen? Na dianna a hang na tel leh bang hanga midangte na bil dawh manman nang? Midangte na bil dawhdawh na ciah Kha Siangtho a dinga huau na dinga hun om lo ahi ve. Satan hun piapia na ciah Kha Siangtho in hun ngah lo. I Lai Siangtho simna sungah Satan hun na pia kei un a ci ve leh. Tua i tak cianga i hunte pammaih lua hi. A hehheh din nang pammaih luate na kici vo, na kiangate na en unla. Halleluiah. Hehna hun a zang din na pammaih luate na kici vo guai. Bang hiam cih leh a lawhcing dingte hi ve hang. Amen. Tua pen kei zong ka thangah mahmah sermon nam hi maw. Lettui a na zang pah vo. Ina company a ka na sinkhak pen sermon kong suahsuksak hin maw. Ko company a semte thu zong ngen ngei lote in bang hanga hih zahta a upna uh sang hiam ka na ci a, thupi ka na sa mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah khat veivei Sia Lian Bawite khawng zong kaisuk thei ahi ve. Thungetna zong kai kha zel thei ka hi ve. A yang ken ngaihsun kikkik zel e. I kithuah den het lo ding ei teng. Kithuah den het lo ding i vekpi in. Mun khat a omkhawm den het lo ding. Topan kei zanga hong sinsin zong hi kha ding hi e. Sia Lian Bawi in ah hun extra la ding ahih teh ci a, na heh loh a na kithunun zawhna zong tuni a practical mahmah hong hi pah lian ahi ve. Topan thupha hong pia ta hen. A hai ciakciak hi sam lo ei te maw? Mi gensia ciakciak hi sam lo ei te maw? Na zat pah lian ding, i zat pah lian dingte pawlkhat veivei haksa hi ei. A heh khempeuh kan ding hi leng concordance a dim a hau mai ve. Lai Siangtho Piancil pan a heh teng cih khawng a kansuk ding hi leng, Abraham te, ahi zong mate Lot te, tampi tak omsuk ding. A tuate heh pen ei a dingah kizang thei pah lo in ah, tuni a i zat theih pah ding hi ve aw, thupi ka sak ken. Halleluiah. Tua dang tampi tak i thei kei zongah tuni a i zat pah thei ding. Den mahmah tak ciang na ciah tak ciang zong, ko cycle zangte bang cycle tawh kihong thei lo. A nunga kong manmawh mahmah hun cing ding hi ta. Mate, guahzu cycle tawh kipai thei lo, Grab sam tung thei mahmah lo. I kitun sunsun tak ciang ang maitai vet lo lai, ei maitai loh zawk ding pen hong taisan val phei, nungdelh kei. Topa thupha tawh ka inn nuai vua, huaipi in ah kawlukhu tawh hong delh kei in mate, ko kawlukhu nangawn tawi man lo. Dena kong pai vua. Aw, Topa in ah tangtang khat hong omsak ta kei mate. Ina, ci ina, kei nangawn hehsa, hehna le sinsona gen nuam lua kisa, hehsa sinsosa dektak ang tung hi ta zen kai ve. Topa in hong sinsak pah ciatciat hi. I sin pah ding, den mah tak ciang sin ding hi lai ve. A zo ding Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Zo o maw? Zo o maw na kici vo guai. Kei bel biakinn kong tun matan zo khin kai ve. Zo lai ding. Halleluiah. Kei hong thasak bang ci, Khazih piak thahatna hangin hihte khempeuh nawkzawhna tha ka nei hi. Halleluiah. Tua na nawkzawhna in hong picingsak mahmah ding ahi ve. Zingtak ciang na manager-te tawh na kimuh ciang na nasepna na zang pah inla, hong kitai phial le zong na maitai in. Halleluiah. Thuhoih tawh hong kizom ding hi. Hong kilangpan le zong na maitai in, thuhoih tawh hong kizom ding hi. Hong kilangbawl le zong maitai in, thuhoih tawh hong kizom ding hi. Hong kipampaih le zong maitai in, thuhoih tawh hong kizom ding hi. Hong samsiate samsia kik loin thupha tawh thuk inla, hong bawlsiate a ding thu ngetsak in. Na galte a gilkial le an pia in, a dang a tak le tui suah in. Gitlohna pen gitlohna tawh thuk kik kei in, siatna pen siatna tawh thuk kik loin, thuhoih le thupha tawh bang ci, a zote na hi ta un ci. Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. I vekpi in dingto ni a, i guai worship teng pai lai mai maw, hehpihna tawh. I hunte a sau hangin maw. Tuni takin ah a zo ngiat dingin ah hong lamen mahmah ing. Kei zong a kisin lai hing. Kei zong tuni in ah zo khin ing. Manmawh mahmah in lam ciah in ah, tuni ko Sia David tawh sih nat tutpih ding vai pen a senpi lo sa pen senpi kipai thei kik ei kici mawk ahih tak cianga, cia hun ta pen bel kinungdelh kik in ah, lungduaina vive kisin phei mate. Security ka ganisa tangpi a ngak citakin ngak in ah cih khawng. Tua khit tak cia lut phei in ah, pat dan ding thei vet lo ko zong, amau zong na tu ko zong tu bang ci pat peuhmah dih sia nang pan sin aw kici ci mai in ah mate. Dam taka paupau mai in ah, dam cikcik a pau. A hua lamah ten za lo e. A hun bawl lian lai lo, hun bawl lo lai lo, laklawhpi kha dah mate. Hi na, tuate khempeuh zong lungduai kisinna i sin ngei loh vive Topa in hong sin tosa hang. Deihta thunget tak cia dena pau ngam loh teng awng khia. Halleluiah. Ei pen khaziate tak cianga i phat tak ciang deihtak awng, i thunget tak ciang awng. Inn lamah i aw nemsak mahmah lel ding. Halleluiah. Tua hi leh na khempeuh hong sem pipi lel mawk hi. Tua ahih man den tak ciang tun zong deihtak phat ding. Den tak cianga sinna hong pai pah le pen dai khian ding. Halleluiah. Gualzawhna lampi pen tua hi mawk hi. Tua dingin Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Ngitak lopi nong it a, ngaitak lopi nong ngai maw, ko innkuan in bang hi lel ka hi uh hiam? Kiphatsakna ding om lo, kiletsakna ding om lo, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Lopi nong it a, ittak lopi, ngaihtak lopi, ngaihtak lopi Topa in hong ngai ahih leh, hong it zo lo, hong ngai zo lo om zenzen le zong bang hang khasia lai zang ding? En it zawh ding. Oh, halleluiah. Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Mong nei lo nong itna le bei nei lo nong hehpihna, kote a ding nisim in ciang hi. A tawntung hong pha den ni, a tawntung hong pia den ni, ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Natna satna ka thuak a, gim in tawlin ka om ciang, natna satna, gim in tawlin i omna, kei in bang hi lel ka hiam? Thangpai lua in, mawhmaisak zo loin, na lungsim thunun zo loin, haksatna na thuak kha hiam? Mite muhna panin ah van kik lo napi, nang mahmah zong na nuntakna sung biakinn tung napi cin van kik na pua kha hiam? Oh, Topa hong itnate lungngai kik zaw in. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong pia den ni, ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Ute naute, tuni in eima nuntakna ciatciat khatvei ki-ap khawm ding ka ut hi. Na nuntakna, na lungsim na thunun zawh nadingin leitung pilna siamnate in hong thununsak zo lo hi. I Topa hehpihna, itna thu in ah hong thunun zosak zo ding ahih manin, khatvei Topa tungah thu ngenin, eima nuntakna mahmah ki-apin, hehna sinsona sung pan kikham zo in, sinsona taisan zo in, hehna pan ah kikham zo dingin, khatvei nuntaknate ki-ap khawm ni. Halleluiah. Topa, tuni in a heh thei hing Topa, oh, a thangpai thei hing Topa, a khasia thei hing Topa. Hi ta leh Topa, tuni in hehna pan kikham in, sinsona taisan in, oh, keimah kihehtawmsak loin a lungdam tawm thei ding thupha pia ta in. Oh, ra ra ma ma ka ra ma sha la ma ka ra. Topa, Satan mun ka pia nuam kei. Ka nuntakna sung Topa, nangmah Kha Siangtho ka maitaisak nuam. Na Kha ka lungdamsak nuam hi. Kha Siangtho, ri ra ra ma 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 ma. Oh, ra ra ma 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 ma. Oh, ra ra ma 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 ma. Gualzawhna lampi ah, lawhcinna lampi ah, cidamna lampi ah, hoihna lampi ah ka maitai ding. Oh, si di da ra ra ma sha la ma. Na hehpihna sung ka buak ta in. Ka nuntakna, ka lungsim kithununsak zo ta in Topa. Hehna pan hong khamsak zo ta in. Oh, nangmah ngeina kimte hong sinsak ta in. Oh, ra ra ma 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 ma. Ura na ma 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 ma. Hehna taisan, sinsona taisan. Oh, a kikham zo dingin Topa. Hoihna lam ah pai Topa. Ura na ma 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 na ma na ma na ma. Nangmah hehpihna lam suah, nangmah itna suah Topa hong sinsak in. Ka nuntakna kithunun zo in, ka lungsim kithunun zo dingin Topa hong pia in. Maitai zo dingin, lungdam zo dingin. Oh, si hi da da la ma ka la ba sa la. Hi hi da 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 ma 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 ma. Amen. Halleluiah. Topa lungdam ing. Halleluiah. Cingtak lote hong it in. Ngaihtak lote hong ngai in. Huaitak lote huai Topa na tuah lungdam ing. Oh, ra ra ma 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 ma. Hi ra ra na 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 na. Oh, sha na ma na ma. A tawntung hong phat den ni. A tawntung hong bia den ni. Ka husan lai teng na min kong pahtawi ding. Topa, cingtak lo, huaitak lo, ittak lo, ngaihtak lo, keptak lote hong it in, hong huai in, hong kem. A tapa tawh hong tankhia Topa na min siangtho pahtawi in om ta hen. A thahat lote hong thahatsak in, a cing lote hong cingtaksak Topa. Tuni taka na kammal ka zakna om mah bangin Topa, hehna pan a kikham zo dingin mimal khat kim thupha hong pia ta in. Amen. Sinsona a taisan siam dingin Topa mimal khat kim thupha hong pia ta in. Amen. Kote kihehtawmsak loin lungdam theih nading lampite zongin a kilungdam tawmsak thei zaw ding na tate na man thupha hong pia ta in. Amen. Hehna, sinsona, siatna lampi bek a hong tunpih mah bangin Topa aw, nangmah sungah nangmah ngeina kipte, heh theihna, thangpai theihna, khasiat theihna munte ah zong lungdam veve theihna, aw Topa, nuam veve theihna lampi in ah Topa Pasian hoih kipatna, aw hoihna bupkim sungah hong tonpih ding ahihna tungtawnin Topa nangmah ngeina kipte a sinzia, a sin thei dingin mimal khat kim nangman thupha hong pia ta in. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang a tawntung ta hen ci-in Jesu min suangin lungdam ko nei.